Petai ni, September 24, Rom a lian 12 a neu 1 pan 5. Eite in mi tampi i hih hangin Khrist sungah pum khat i hi a, eite khat ciat in pumpi nate i hi hi. Rom a lian 12 a neu 5. Jesu sungah kigawm khawm. Alaska gamke Waitha khuabup mi 300 lakah a tamzaw pen inngolpi khat sungah a deidei-in omkhawm uh hi. Tua hangin Waitha khua pen innkhum khat nuai-a khua kici hi. Tua takah a teng ngei Amy in inn pualam pusuah kul vet lo, an tehsai, sang, laito zum, a nuai pen dawlah zumlai nasepna namkim om, setkah lei tuang ziau ci hi. Amy in nuntak zia ol lua ahih manin khat veivei kuamah zong kisam keng ka ci kha zel ci hi. Ahi zongin khuamite thunuam thei mahmah, khat le khat kidon kihuai uh a, tua pan ka theihkhak pen khat ading khat kisam tek cih ahi hi ci hi. Amy bangmahin en zong khua le tui pelin ei guak i om nop hun om thei hi. A hang pen vaisah lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho in thu um khat pen khat guak tangomna le thu uppihte tawh kilawmtatna cihte kilekkimsak dingin hong hilh hi. Paul in thu um mibup pen mihing pumpi tawh genteh hi. Pumpi nate khat ciat in amau vai tek a neih bangin dinmun namtuam thupi khat tek nei hi. Pumpi nate khat kia a omcip theih loh bangin thu um khat pen upna thu ah amah bekin dingtang thei lo hi. I ngahsiamna thuphate i zatkhiatna mun le Jesu tawh kisut tohtohna mun pen khua le tui lak mah ahi hi. Khat ading khat a kisam tek i hi a, Jesu sungah a kigawm khawm i hi hi. Ama huhna tawh khat le khat kivilna tungtawnin amah tawh i kizopna thuklut zaw-in midangte tungah itna i lak zo zaw pah hi. Pasian tawh na kalsuanna ah thu um khua le tui in hong bangci panpih hiam? Thu um dangte in tha hong bangci piak uh hiam? Kong it Pasian thu uppih mite hangin ka lungdam. Amen.